Bale gwene. Kalon dit, marc'heg. Fell ket din c'hoarzhin. Promesa karedig. Ma vi trec'h warno, e profin dit ar c'hwez magouri chastet. Bon, bon, euh, oh, hein. Va digarezit, aotrou. Stignet on un tamm. Eh ben, peadra zo. Maman vont da ginnig gwennegan da'm zud. Met na c'hoarzhit ket outañ, n'eo ket aes ober anaoudegezh gant tud e wreg. Dreist-holl pa ne oamp ket c'hoazh ez eo dougerez ho merc'h. E kalon vat deoc'h, marc'heg. Ama, doare vefe deoc'h da zistignañ un tamm, hein? Haptinomi, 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 n'eo ket, n'eo ket. Haptonomi, ok, Nat, da gof. Oh. Mat, ne vern. Sioulaat, karedig, sioulaat. Ha buanoc'h, oui. Ah, hey, buanoc'h mar plij, hein? Ok, bon. Soñjal rez en un dra seder, ok? Ok, ur skeudenn. Seder! Mat eo seder. Bremañ p'emañ en da skeudenn petra 'welez? Petra 'welez en da skeudenn? Un tropellad morgouez o tont davedon! Chomit aze! Bon, c'hwi zo diaes en ho potoù. M'omp ket pell eus ospital Karaez, ok? Mestriet on pa skrij! Ha me mestriet pa skrijit c'hwi! Oh, eh, n'eo ket marv 1000 den, marc'heg, hein. Burzhud ar vuhez ivez. N'omp ket savet a-du c'hoazh diwar-benn anv ar babig. Ha te gav dit eo deuet ar mare, Gwene? Nat a fell dezhi un anv breizhek, ha me un anv boutin da vat. Boutin euh, doare Gwenegan? Peseurt anv zo gant ar c'hwi? Yann Baol, euh, boutin ha breizhek war an dro. Ket fall. Penaos kavez? Yann Baol. Yann Baol bihan! Yann Baolig! Klevet eo. Kas a rin ac'hanomp memes tra da ospital Karaez. En un doare boutin ha breizhek sell. Ah!